باطلا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير ولوالدينا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا ولأصحابنا وحبيبنا ومشايخنا في الدين واللطف والعافية وأن يتأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا مهنة ولا امتحان بجاه سيد ولد أدنان جامعة لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada hari ini Allah taala kembali memberikan taufik hidayah serta inayahnya kepada kita sehingga kita bisa menggunakan waktu dan mengisi umur kita hadir ke tempat yang mulia ini, melaksanakan kewajiban kita salat fardu zuhur dengan berjamaah dan kewajiban menuntut ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima ibadah kita ini, dosa kesalahan diampuninya, segala hajat dikabulkannya, dan diberi tambahan pengetahuan ilmu agama yang bisa menyelamatkan kita dunia akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Salawat dan salam senantiasa tercurah ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga, sahabat serta pengikut beliau sampai hari kiamat. Mari kita perbaharui niat i'tikaf kita di masjid ini yang sering lupa. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf pada ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian rahimakumullah, pada pertemuan yang lalu kita sudah habis membicarakan tentang bertakwa kepada Allah. Sambungannya pulang hari ini adabul muallimi. Adab seorang guru. Nah, jadi seorang guru pun juga adabnya. Ada mentang-mentang jadi guru itu ada juga adab-adabnya. Seorang guru itu adalah pendidik dan pengajar, pembimbing murid untuk menyempurnakan budi dan pengetahuan yang berguna. Nah, itu jadi seorang guru, orang yang mendidik dan melajari muridnya supaya menjadi orang yang berbudi dan berpengetahuan yang berguna. Gurulah yang menjelaskan maksud dan pengertian pengetahuan yang diajarkan terhadap murid-murid. Jadi guru nang menjelaskan apa garang maksud-maksudnya nih, pengertian-pengertiannya. Dan ini nangali. Artinya sebelum mengajar seorang guru itu harus bujur-bujur menguasai dahulu. Mengerti napa garang nang jangan dikisahkan gini. Apa kira-kira manfaatnya nih. Jadi seorang guru harus mengerti dahulu. Kira-kira dikisahkan ini bermanfaat kadakah? Ya, pian seorang guru tuh ada nang dirasa penting ayo kisahkan, ada nang dirasa kada perlu nah kada usah, kada semua harus dikisahkan tuh kada juga ada juga nang kada perlu tuh kada usah dikisahkan. Nah, nang dikisahkan nang hitungan nang bermanfaat. Apa maksudnya ini, pengertiannya, dan ini tadi yang sulit. Makanya di dalam kitab Al-Fawaidul Mukhtarah ujar sidin Imam Al-Asyafi'i pernah berkata, aku jisidin aku hendak belajar tuh, jadi aku kada kawa dibebankan meskipun satu biji bawang kada kawa. Maksudnya apa? Mun sudah mutalaah itu jangan lagi pikiran yang lain. Meskipun seigi bawang tadi kada mampu kan aku jadi memahami masalah nang pacangan dibahas nih. Nah, jangan ada dahulu kisah
Ibnu Daqiqil Id, ada ngaran orang tuh ulama digelar dengan Ibnu Daqiqil Id, anak gandum hari raya. Kenapa garang Sidin hendak mahutbah hari raya, dipasani bini, ujian ng bini, jangan diingatlah bulikannya mencari gandum, gasan bahari raya mulah wadai. Nah, jadi pas tulak ke masjid orang bahari kan mahutbah tuh bahapal pang anak salat hari raya nih. Bayang mahutbah diingat lagi nang kagenangan pas gandum hari raya nang tasambat gara-gara bini memasani gandum air, lalu dikialah Ibnu Daqiqil Id. Jadi bila si guru nih sudah mutalah anak majar, mengkawa jangan diganggu lagi. Kenapa? Sin harus paham nang pacangan diajarkan tuh harus paham. Karena mun seorang kada paham kayak paham makan urang. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, nah kayak itu juga sebenarnya ulun bian. Ulun bila ulun nak tulak misalnya ceramah, dipasani apa jauh lebih bini rancak ada ingat. Jangankan pasan bini, ulunnya aja rancak ada ingat. Ada ingat apa? Ada ingat sanggup rupiah, nah tuh rancak banget tuh. Terkadang sampai ke pengajian pina mesti habis surban, tumben jebahannya bersurban gini. Ulun masalahnya ada ingat sanggup rupiah. Ada na lucu lagi sekali. Ulun supan kuliah subuh. Pas orang bulikan sudah nih, tak tinggal panitia masjid no menyintari burumahan langgar. Jalur apa? Maaf pak guru ada cina sandal pian hilang. Nah ulun itihi sabalah sapatu sandal sabalah capal. Itihi sapatu ulun capal ulun juga. Berarti empun ulun kaduanya ini orang makan cariakan bawah langgar. Nah jadi ketika hendak mengajar Imam Syafi'i jangan diganggu. Kenapa? Sulit untuk nih hendak memahamakan ke orang lain. Nah sebelum memahamakan ke orang lain, saurangnya juga harus paham. Dan kada kawap mangpian nengaran apa kisah ini kada kawap sembarangan. Terkadang kita tuh bila salah kata orang bisa salah paham. Contoh bahari gara-gara salah kata aja. Raja piannya raja ini ada mimpi. Mimpi raja ini aneh. Seluruh gigi raja ini pacul. Tertinggal sauting aja lagi. Bingung raja apa aja raja maksud arti daripada mimpiku nih. Gigi semuanya pacul tinggal sebuting. Kiau ahli mimpi. Ujar ahli mimpi maaf aja namun menurut pendapat ulun pian ini pacangan dapat musibah. Seluruh keluarga pian pacangan mati, tinggal pian je lagi na hidup sorangan. Sarik raja dihukum oleh raja nang madakan mimpiku jahat raja ini. Kiau ahli mimpi nang kedua. Ujar ahli mimpi nang kedua menurut ulun raja pian ini dapat anugerah. Dari seluruh keluarga pian ya paling panjang umur raja arainya. Padahalnya sama, yalah. Cuman salah ngisahkan bener ya. Kisah pertama tadi pian dapat napa musibah, seluruh keluarga pian mati, pian jana hidup sorangan. Musibah, ada setingnya pian dapat anugerah dari seluruh keluarga piannya paling panjang umur. Padahalnya sama, cuman cara panjernya aja lainnya lah. Nah, nang saikung dihukum raja, nang saikung diberi raja hadiah. Nah, jadi dalam bab pandir pun artinya apa? Nang kayak apa supaya mudah untuk dipaham, sesederhana mungkin supaya nyaman dipaham. Nah jadi jasidin guru itu nang apa menjelaskan maksud dan pengertian serta pengetahuan nang diajarkan kepada murid. Dan dia pula yang memberikan contoh tauladan. Nah ini ngalih juga. Kalau cuman kita memberikan contoh tuh nyaman, kalau mencontohkan nyaman, tapi kalau jadi contoh, nah itu nang sulit. Harus baik gawian kita. Hadirin sekalian rahimakumullah. Dimaksud dengan guru di sini bukan berarti cuman guru di sekolahan, karena baratan kita mungkin guru baratan. Paling kada kita guru bagi anak-anak kita.
Kita mengisahkan nang baik, menjadi contoh nang baik, gasan keluarga, gasan bini kita, gasan anak-anak kita. Kan sebelum mencontohkan nang kitanya harus menjadi contoh nang baik. Istilah peribahasa, lebih baik satu contoh sikap ketimbang 1000 nasihat. Namun kita cuma menasihati tapi kita kadang menggawi, ngalih juga gitu. Jadi kitanya badahulu nang jadi contoh. Dan bagi mereka tentang akhlak dan budi pekerti yang baik. Jadi kita jadi contoh kepada murid-murid kita atau anak-anak kita nang kita lajari supaya menjadi orang yang berakhlak dan budi pekerti yang baik. Beratlah amanah yang ditanggung oleh guru. Maka oleh karena itu hendaklah seorang guru itu bersifat dengan segala sifat kepujian dan budi pekerti yang mulia. Nah, oleh karena itu Jasidin, seorang guru harus bersifat dengan sifat yang terpuji dan budi pekerti yang mulia. Karena jiwa dan pengetahuan murid itu lebih rendah kalau dibandingkan dengan pengetahuan dan jiwanya guru. Ya, si guru ini nang malajari supaya si murid berakhlak yang baik. Artinya tak tinggi napa akhlak guru bang pada si murid. Cuma nang kayak apa si guru supaya menjadikan muridnya menjadi orang yang berakhlak juga. Maka manakala guru itu berakhlak baik dan berbudi luhur, tentulah muridnya mencontoh dan meneladani sifat-sifat yang ada pada gurunya itu, seperti bermanis muka. Nah, gurunya contohkan orangnya senyum, insya Allah muridnya murah senyum ya juga. Kemudian ramah tamah, nah insya Allah kayak itu juga muridnya ramah tamah. Tawadhu, gurunya nih merendahkan diri, insya Allah muridnya pun dia bagus tawadhu aja orangnya. Lemah lembut perkataan, nah kayak itu juga insya Allah muridnya menuruti wan gurunya. Nah, supaya dicintai oleh manusia, kasih sayang dan berpengaruh terhadap murid-muridnya. Nah, perlu juga si guru ini kasih sayang lawan si murid dan berpengaruh. Arti berpengaruh ini disegani oleh murid. Mun kada berpengaruh kena anggapnya kakawanan kada masih pulang inya. Nah, perlu juga berpengaruh tadi. Supaya pelajaran-pelajaran yang diberikannya itu tidak mereka lengahkan. Nah, jadi perlu berpengaruh si guru, si murid ini takutan. Kalau ulun dulu bisa di pesantren, murid pina bergaya bisa riki kata masih paksa keluarkan ilmu dulu. Apa ulun bila masih mau ulun lajari bacaannya ini supaya jangan diigut nyamuk. Wah, mau tuh nyaran naik. Nah, guru harus pintar aja guru nih lah. Karena bena daur pulang, nah kada jadi lajari. Nah, itu upanya saban hari mau jualnya pas ulun karena batunya ada paksa juga malah jari bacaan tadi. Nah, dia ulun mah nak tahu catat barataan bacaan, kalau kena catat dia boleh. Hai raja nyamuk, kau tercipta dari debu-debu. Kalau kau menggigit aku, maka aku akan masuk ke dalam kelambu. Nah, masuk lagi ke kelambu, kada sangat nyamuk. Apa kalah murid? Artinya apa? Guru kita harus pintar pada murid, ya lah. Cari cara nang kayak apa supaya murid maunya bujur-bujur belajar tenang. Kita harus berpengaruh dan harus menguasai si murid tadi. Sewaktu-waktu hendaklah guru itu memberikan nasihat dan peringatan yang berguna untuk mereka. Berilah petunjuk kepada murid supaya mendahulukan belajar ilmu pengetahuan yang fardu ain, seperti belajar tentang i'tiqad dan kepercayaan kepada Allah dan pengetahuan untuk melaksanakan ibadah kepadanya. Nah, jadi jisidin nih, kita beri pengertian si murid, beri petunjuk, artinya yang paling penting kita pelajari dahulu adalah ilmu nang fardu ain. Wajib perorangan bagi kita, seperti tadi napa masalah i'tiqad, kita harus binandu lawan Tuhan kita. Kayak apa kita beribadah mungkar tahu lawan nang disembah.
Allah itu siapa, kayak apa sidin, keadaan sidin kayak apa, harus tahu kita. Ya, nah, yaitu sifat 20 ya kan, supaya nyaman maminandui Tuhan. Allah itu siapa? Allah. Sifat sidin apa? Wujud, ada sidin. Kabila sidin mulai ada, usin kidam kada beparmulaan. Sampai kabila sidin ada, bako kada bepaampihan. Kayak apa garang sidin? Mukhalafatul hawadis, kada sama lawan seluruh nang baru. Kayak apa sidin masalah bagawe-gawe? Qiyamuhu binafsih, kada perlu bantuan siapapun, kada perlu alat. Berapa ikung sidin wahdaniyat esa. Nah kita kisahkan ini nang penting dulu is masalah etika. Padahal ini fardu ain. Ini wajib gasan kita dahulu akan nang wajib daripada nang kurang nang sunat. Nah, kemudian di sini tadi masalah ibadah pula nang kayak apa supaya bujur. Nah iya fikih ngini ngarannya kita lajari betul penting ini. Dahulu akan nang penting daripada nang kurang penting tadi. Masalah sembahyang, karena sembahyang ini sesuatu nang paling pamulaan nanti dihisab. Iya sembahyang nih. Kita lajari anak-anakan tadi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib untuk orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan. Nih sembahyang, ilmu nang wajib itu diantaranya masalah ibadah ya sembahyang wajib belajar. Nang kayak apa sembahyang tuh nang bujur. Sembahyang ini ada rukun dan syaratnya, belajar rukun dan syaratnya. Nah apa aja rukunnya, syaratnya. Nah syaratnya diantaranya ada bersuci. Bersuci itu berwudu, mandi wajib, membasuh najis. Belajar nang kayak apa cara berwudu, belajar nang kayak apa cara mandi wajib, belajar nang kayak apa cara membasuh najis. Amun rumah samin anak bakal disimbur itu memperbanyak najis ngarannya. Mandi wajib banyak nang kada bisa biar. Kebetulan ulun penyuluh agama KUA Murung Budak. Setiap orang hendak nikah biasanya ada nasihat kawin, selalu kami lajari bacaan mandi wajib. Ya banyak yang kadang ngerti kayak apa aja mandi wajib. Hendak kawin hanya aja belajar. Berarti kayak apakah harus sembahyang dulu ya lah. Berwudu, nah belajar juga kayak apa rukun wudu, syarat sah wudu, pembatal wudu, belajar. Nah itu artinya bersuci. Bersuci menggunakan air. Air pun terbagi, ada air mutlak, air musammas, air mustakmal, ada air mutanajis, ada air najis. Nah wajib juga kita mengenal ini. Ma la yatimul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Sesuatu yang wajib bila tidak sempurna dengan adanya sesuatu itu wajib juga hukumnya. Kan kada mau semuanya kada belajar masalah air, belajar juga kita. Nah, kita kisahkan lawan murid-murid kita supaya inya pahamna ini nang fardu ain. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sampai di situ ada yang ingin ditanyakan? Silahkan. Bapak-bapaknya, ibu-ibunya, ya, alhamdulillah. Nah, jadi seorang guru tadi kan mesti harus guru di sekolah nebarataan kita adalah guru bagi rumah tangga kita, anak kita, bini kita. Ayo nang kayak apa kita mendidik nang baik, sebelum nang baik kita nyabikkan dulu. Nah jadi nang kayak apa kita supaya bisa menjadi contoh, bukan cuman memberikan contoh tapi kita bisa menjadi contoh. Dan kita lajari anak didik kita, anak bini kita nang paling penting, nang wajib berdahulu, nang fardu ain. Insyaallah kita sambung masih tentang adab seorang guru pada pertemuan yang akan datang. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya, mudahan paham dan mengerti, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita, memberikan ilmu kepada kita sehingga kita bisa mendidik
anak istri kita dan orang-orang yang belajar kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita ke jalan yang diridainya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman walhamdulillahi ala kulli halin wa na'udzubika min ahwali ahlin nar. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min amalin la yurfa' wa min da'watin la yustajab laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.